Bayangkan jika seorang penerbang terbang melintasi langit yang gelap, bertemu badai dan kabut tebal. Namun, dia tidak menyerah. Setiap tantangan adalah peluang untuk tumbuh lebih kuat. Begitu pula dalam hidup. Kita seperti pilot dalam perjalanan pengembangan diri, meskipun rintangan datang. Keberanian dan ketekunan kita akan menuntun kita melintasi badai menuju cahaya yang lebih cerah. Setiap langkah ke depan adalah langkah yang membawa kita lebih dekat pada impian dan tujuan kita. Akhirnya, dalam perjalanan ini, kita belajar bahwa ketika kita bertahan dan terus berusaha, kita mampu mencapai puncak yang kita impikan.